Arena ne'ebé mak Federasaun Motoziklismu Timor-Leste prepara atu realiza eventu internasionál motocross durante loron rua, hahú husi loron 17 to'o loron 18 fulan ne'e, besik finaliza ona, molok organiza eventu iha tempu badak nia laran. Observasaun GMN iha terrenu fatin refere daudaun ne'e ekipa tékniku sira komesa halo ona preparasaun, liuliu ba arena ne'ebé mak komisaun organizadór sira sei utiliza ba hala'o kompetisaun eventu motocross. Vise-Prezidente Federasaun Motoziklismu Timor-Leste, Helder Vieira hateten, daudaun ne'e fatin refere besik finaliza ona, tanba ekipa tékniku sira hala'o hela preparasaun antes organiza eventu. Agora daudaun ita haree preparasaun ba latihan resmi, ida-ne'e kelas 250 grid A, lokál. Sei iha tan kelas ida internasionál, sei partisipa husi ita-nia crosser sira husi Indonézia no Austrália. Agora daudaun ita haree kelas lokál sira, pembalap timoroan sira ne'ebé maka agora halo preparasaun ba treinu ba loron ohin nian, no mós aban domingu. Preparasaun ba panitia, ita haree daudaun kampu, maki book daudaun, iha preparasaun monta gate start, no tanke rega ba kampu sira, ha'u espera katak 17, 18 de maio, ita sei halo rame fatin ida-ne'e. Entretantu, eventu refere planu iha tempu badak Federasaun Motoziklismu Timor-Leste sei realiza tuir estandar internasionál, tanba konta ho partisipante crosser sira husi Austrália no Indonézia. David Gonçalves, GMN.